Amen. Hello. Good afternoon. I want to welcome everyone to our service again. สวัสดีตอนบ่ายนะครับอยากต้อนรับทุกคนมาสู่นมัสการของเรา Especially our brother from Ohio. โดยเฉพาะบราเธอร์จากโอไฮโอ In Thailand, Ohio, Hawaii, Iowa, same, no difference. ในประเทศไทยนะโอไฮโอ A little bit different. แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ For us, welcome. เราก็อยากจะต้อนรับนะครับ Yes. Today, I just also want to say. I also want to say Happy Teachers' Day. วันนี้ก็อยากจะพูดถึง We have so many teachers in our church. Can we have all the teachers in professionally stand up, please? อยากให้คุณครู Happy Teachers' Day. ช่วยยืนหน่อยครับ There you go, there, teachers. And teachers in the kingdom. The children class, all the teachers in the Sunday schools, please stand up too. คุณครูในห้องเด็กๆด้วยนะครับ Cru someday. Oh, they're in the class there. Okay, sorry. My mistake, they're all there. อยู่ข้างบนอยู่ Just a minor oversight. But Happy Teachers' Day. สุขสันต์วันครูครับ And this year we talked in our church, we talked about the theme of the same as last year, to know God and to make God known. ในปีนี้กับในปีที่แล้วเราพูดเหมือนกันคือว่าอยากจะให้เป็นพระเจ้าเป็นที่รู้จัก Okay, before I go on, how is Bong's translation? Bong. Okay. ดีไหมครับ พี่สุกลเทศดีไหมครับ This is his second time to translate from English to Thai. Like awesome. Awesome. เดี๋ยวชื่นชม เก่งมากเลย Anyway, we have every year we have almost the same goal, right? The church the goal is to help the church to grow. คือทุกๆปีในคริสตจักรของเราก็จะมีเป้าหมายในการที่เติบโตขึ้น And if you want our church to grow, we want the church to be healthy spiritually. ถ้าเราอยากจะให้คริสตจักรเราเติบโตคริสตจักรจะต้องมีการเติบโตในแง่จิตวิญญาณ We want a small group to be healthy in the church. เราอยากจะให้กลุ่มเล็กๆของเราเติบโตขึ้น And we want our family group to be healthy in the church too. เราก็อยากให้กลุ่มครอบครัวของเราเติบโตด้วย So to have family group to grow and to be healthy, we need to have healthy relationship in our family group. ในการที่จะให้คริสตจักรหรือว่ากลุ่มเราเติบโตเราต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีในกลุ่มของเรา So if we have healthy friendship, ถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีครับ we'll have healthy family group. เราก็จะมีกลุ่มสนทนาที่ In ดี our small group, healthy spiritually, ในกลุ่มเล็กๆในแง่จิตวิญญาณ the เราก็จะ church ดี will grow spiritually. คริสตจักรเราก็จะเติบโต People ในแง่ will จิต want วิ to ญญาณ come to know Jesus when we are healthy, when we love one another in the church. ทุกคนก็อยากจะเข้ามารู้จักพระเยซูเพราะว่าเราเติบโตขึ้นในแง่จิตวิญญาณ Amen. So our topic today, we want to talk about friendships. เราจะพูดถึงความสัมพันธ์ครับ And I think the next 2-3 months, that's what we're going to talk friendships in the Bible. ประมาณ 2-3 เดือนข้างหน้าเราจะพูดถึงความสัมพันธ์ใน This แง่ is inspired by our time we spent with Alex and Tina yesterday. Inspired by our time we spent with Alex and Tina yesterday. อันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากการที่เราได้ใช้เวลากับอเล็กซ์ And today we study the relationship, the friendship between Jonathan and David. วันนี้เราจะศึกษาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างโจนาธานกับเดวิด This friendship is one of the most popular friendship in the Bible. ความสัมพันธ์นี้นะครับเป็นความสัมพันธ์ที่ It's well มี known. ชื่อเสียงมากที่ Well สุด known. Yeah. มีที่เป็นที่รู้จัก But before we look into Jonathan and David's friendship, แต่ก่อนที่เราจะไปดูในความสัมพันธ์ระหว่างโจนาธานกับ let's identify what kind of friendships are there in our lives. ให้เรามาดูกันว่าเรามีความสัมพันธ์แบบไหนบ้างในชีวิตของเรา The friendship. ความสัมพันธ์ Normally, in general, there's about 5 kinds of friendship that I see. โดยทั่วๆไปนะครับก็จะมีความสัมพันธ์มี5รูปแบบ มิตรภาพ มิตรภาพ Number 1 is acquaintance. คนที่เรารู้จัก Just the normal people we know. ก็คือคนทั่วๆไปที่เรารู้จัก We met people we know each other at work, the colleagues at work, อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน or classmates that we know at your school, หรือว่าเพื่อนที่ร่วมเรียนที่โรงเรียน or just friends that you know from Facebook. หรือว่าเพื่อนของเราใน Facebook
the 1,000 friends you have in Facebook. 1,000 คนที่เรารู้จักใน Facebook I'm very not active on my Facebook. ผมไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่ในแง่ของ Facebook So today, this morning, when I prepared this, I look at my Facebook. So how many friends do I have? วันนี้ผมก็เลยดูว่าเพื่อนของผมมีเท่าไหร่ที่ Facebook I'm proud to announce แต่ผมก็อยากยินดีที่จะประกาศว่า I have 626 friends in my life. มี626 คนนะครับที่เป็นเพื่อนใน Facebook And guess how many people want to be my friends? แล้วก็ทายสิครับว่ามีคนขนาดไหนที่อยากจะ I เป็น am เพื่อน so proud to say this. ผมก็อยากจะภูมิใจ I ที่ have บอกว่า more than 500 people want to be my friend. I did not even accept them yet. มี 5 คนนะครับที่ต่อคิวที่อยากจะเป็นเพื่อน 500. I have more than 500 people who wants to be my friend. I did not even accept them to be my friend yet. มีมากกว่า 500 คน What a popular guy. เป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงมาก So popular. มีชื่อเสียงมาก But your Facebook friends, เพื่อนใน Facebook actually I don't know a lot of them inside there. I forgot really where do I met them, how do I met them. ในความ But จริง quite ก็ a number of people I don't remember. How do I know them? บางคนก็ไม่รู้ด้วยว่ารู้จักมาได้ยังไง But the determinant of your true friendship will be by this. แต่สิ่งที่จะตัดสินว่าอะไรคือความสัมพันธ์ที่แท้ In the end of your life, ในวันสุดท้ายในชีวิตของคุณ at your funeral, ที่งานศพ how many Facebook friends come to your funeral? มีเพื่อนใน Facebook สักกี่คนที่จะมา This guy, the family said, "Oh, he had over 2,000 friends on Facebook." คนนี้มีมากกว่า 2,000 คนนะครับที่อยู่ใน Facebook เป็นเพื่อน I thought there would be more people to come here. ผมคิดว่าน่าจะมีเพื่อนมาเยอะ 2,000 friends in Facebook, เนี่ยมีเพื่อน 2,000 คน but not many people come. แต่ไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ Well, this is one kind of friendship, just normal friend that we know, acquaintance. อันนี้คืออันดับแรกครับคือเพื่อนทั่วไปที่เรารู้จัก And friends who are circumstance, like just now, similar to that, like work, like your friends are colleague at work, or your business friends, อันนี้เป็น business partner, มิตรภาพในแง่ของสถานการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนทำธุรกิจร่วมกัน or even church friends, หรือว่าแม้กระทั่งเพื่อนที่รู้จัก or just different circumstances in your life that you make friends with. คือเรามีสถานการณ์ที่แตกต่างกันแล้วเราก็ได้มาเป็นเพื่อนกัน This is maybe a little bit deeper than Facebook, อันนี้อาจจะลึกซึ้งกว่า Facebook หน่อย but still very shallow. แต่ก็ยังไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ And another friend is family friends. แล้วเพื่อนอันดับที่ 3 นะครับเป็นครอบครัว These are quite deep. อันนี้ค่อนข้างจะลึกขึ้นมาอีกนิด But this kind of friends you don't really meet that often. You don't really meet that often. You don't meet so much แต่เรา so ก็ often. ไม่ค่อยได้พบพวกเขามากเท่าไหร่ Only like grandpa's birthday, อาจจะเป็นวันเกิดอากง grandmother's วัน birthday, เกิดอาม่า like those kind of friends. Chinese New Year next month. วันตรุษจีนปีหน้าเดือนหน้า That one everyone show up in Chinese New Year. 100%. ส่วนมากญาติจะมาเจอกันช่วง Because everyone want ang bao, right? The red package money. Chinese New Year we give money. So 100% of all the relatives will come and meet. Nobody miss that. เพราะว่าต้องการอ่างเปาเลยไม่ค่อยจะมีคนพลาดในงาน And these friends last a long time. แล้วก็เพื่อนก็จะ These family friends. เพื่อนในครอบครัวก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนาน Because you may meet them once in 2 years, one in 10 years. You still, after that, you're still very close, right? คุณก็อาจจะเจอเขาปีหนึ่งครั้งหนึ่ง2 ปีครั้ง10 ปีครั้ง But not so often. แต่ก็จะไม่ค่อยบ่อย And then you have the childhood friends. เพื่อนชนิดที่ 4 คือเพื่อนในวัยเด็ก These are friends that you can say anything you want. Nobody judge you. Everyone is a bad boy. อันนี้จะเป็นเพื่อนที่คุณเจอกันอยู่แล้วแต่ละคนก็จะเป็นแบบ You grew up together. ก็เติบโตขึ้นมาด้วยกัน You go crazy. You know how you are, how you behave when you're the kids. ทำอะไรสนุกบ้า These are carefree friends. Carefree. เป็นเพื่อนที่เราไม่จะต้องระวังอะไรมากมาย But you don't meet that often. You know, maybe once in 2 years, once a year, high school reunion, เช่นเดียวกัน college เช่นเดียวกัน reunion. เราก็อาจจะไม่ได้ค่อยเจอเขาเท่าไหร่อาจจะเป็นช่วงครบรอบจบการศึกษาหรือว่าอาจจะปี 2 ปีเจอกัน Yeah, but then you have the true deep great good friendship is godly friendship. แล้วก็อันสุดท้ายคือความสัมพันธ์ของ And พระ this is เจ้า the friendship I would like to talk about. เพื่อนแบบนี้แหละครับที่อยากจะพูดถึงในวันนี้ That Jonathan and David has this kind of friendship.
จอนาธานกับเดวิดเขามีความสัมพันธ์แบบประเภท that is deep, นั่นคือลึก that focus on God, จดจ้องที่พระเจ้า and it's lasting friendship. และเป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนาน David and Jonathan has that kind of godly friendship. เดวิดและจอนาธานมีมิตรภาพแบบนี้นะครับ And this friendship really requires, this godly friendship requires commitment. และความสัมพันธ์ประเภทนี้ต้องการการอุทิศตัว Let's look in 1 Samuel, ดูในหนึ่งซามูเอลบทที่ verse 18, chapter 18, verse 1 to 4. 18 1 ซามูเอลบทที่ 18 ข้อ 1 ถึงข้อ 4 ครับ Chapter 18, verse 1. Before we read, I just want to give you background a little bit. ก่อนจะอ่านผมอยากจะให้แบ็กกราวด์นิดหน่อย Saul was the first king for the Israel people. ซาอูลเป็นกษัตริย์องค์แรกของคนอิสราเอล And Jonathan is Saul's son. จอนาธานเป็นลูกชายของซาอูล And he is the crown prince. Like he's going to be the next king if he died, if Saul died, King Saul died. ก็คือเป็นเหมือนมงกุฎราชกุมารที่จะเป็นมหากษัตริย์ And David is just a soldier who just won a big battle. Everyone knows the story about David and Goliath, right? So he won a big battle, killing Goliath, and he's a very famous soldier at that time. เดวิดก็เป็นคนที่เอาชนะโกลิแอธแล้วก็กองทัพของเขาในช่วงเวลานั้น And because David trusts God and depends on God, God gave him victories. เป็นเพราะว่าเดวิดวางใจพระเจ้าแล้วก็มีความเชื่อเขาจึงเอาชนะโกลิแอธได้ And this is what happened between David and Jonathan's relationship. Let's read in verse 1 to 4. เราอ่านใน1 ซามูเอลบทที่ 18 ข้อ 1 ถึงข้อ 4 After David had finished talking with Saul, Jonathan became one in spirit with David, and he loved him as himself. From that day, Saul kept David with him and did not let him return home to his family. And Jonathan made a covenant with David because he loved him as himself. Jonathan took off the robe he was wearing and gave it to David, along with his tunic and even his sword, his bow, and his belt. อยู่มาเมื่อดาวิดทูลซาอูลเสร็จแล้วจิตใจของโยนาธานก็ผูกสมัครรักใคร่กับจิตใจของดาวิดและโยนาธานก็รักเธออย่างรักชีวิตของท่านเองและวันนั้นซาอูลก็ทรงกักตัวเธอไว้ไม่ยอมให้เธอกลับไปบ้านของบิดาเธอแล้วโยนาธานก็กระทำพันธสัญญากับดาวิดเพราะท่านรักเธออย่างกับรักชีวิตของท่านเองโยนาธานก็ถอดเสื้อคลุมออกมอบให้แก่เดวิดพร้อมทั้งเครื่องแต่งตัวดาบคันธนูและเข็มขัดด้วย Jonathan has a very deep friendship with David. โจนาธานมีความสัมพันธ์ที่ลึกมากกับเดวิด It's a friendship that is made by decision making. เป็นมิตรภาพที่เกิดขึ้นโดยการตัดสินใจ Very few friends really, or very good deep friends, it works by nature. Very few. คงจะไม่มีความสัมพันธ์ไหนที่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ Maybe some people who really like special things together and they become someone maybe like to watch movie together. They watch movie every week together. That's their friendship, watching movies together. อาจจะมีบ้างนะครับบางคนอาจจะยกตัวอย่างว่าชอบดูหนังแล้วก็ไปดูหนังด้วยกันทุกอาทิตย์ But very few friendship that is happening naturally. แต่ส่วนมากจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ It's a decision that you have made. แต่เป็นการตัดสินใจ And Jonathan made a decision to be best friend with David. โยนาธานได้ตัดสินใจว่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดีเป็นเพื่อนสนิทกับดาวิด BFF, right? BFF, best friend forever. They are BFF. BFF นะครับเพื่อนกันตลอดนี่แหละ Jonathan and David is BFF. โยนาธานกับเดวิดเป็นเพื่อนกันตลอดนี่แหละ And they made a promise, เขาก็ทำสัญญาร่วมกัน a covenant เป็นพันธสัญญา to love one another. ที่จะรักซึ่งกันและกัน I don't know how did that friendship develop, ผมก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นั้นได้ถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร but I assume in those days they all go out to battle a lot, go to war. แต่สันนิษฐานว่าอาจจะเขาได้ร่วมรบสงคราม Because David is always out there in the battlefield. เพราะว่าเดวิดเขามักจะไปที่สงคราม He is very famous to be victorious in war. He just killed Goliath.
เพราะว่าเขาเป็นที่รู้จักแล้วก็ที่นิยมในแง่ของการทำสงคราม And Jonathan too, he is in the battlefield in the war. โจนาธานเช่นเดียวกันเขาก็รักในการที่จะไปการ So ศึ when กสงคราม people fight in war together, เมื่อเราได้ร่วมรบสงคราม I don't have that experience. ผมยังไม่มีประสบการณ์นะ But when people fight in war together, usually there are very deep friendship. แต่ถ้าคนที่เคยไปร่วมรบด้วยกันเขาจะมีความสัมพันธ์ที่แน่น But it's more than that, แต่มากกว่านั้น because Jonathan made a covenant เพราะว่าโจนาธานได้ทำสัญญา that they will be best friends forever. ว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดนิรันดร์ It's not just because they like they like something in common together. They just made a commitment for that friendship. ไม่ใช่แค่เขาอาจจะชอบสิ่งเดียวกันแต่ว่าเขาได้ทำพันธสัญญาในการที่เป็นเพื่อน They express their love for one another as friends. เขาExpress แสดงความรักซึ่งกันและกัน as friends. They love each other. ในการที่เป็นเพื่อ And น I appreciate just now Old to tell us to say I love you to one another. ก็ซับซึ้งโอ๊ตนะครับที่ตอนเวลคัมที่จะให้บอกว่าเรารักซึ่งกันและกัน It's really not natural for us to say that, right? อาจจะไม่ใช่ธรรมชาติที่เราจะพูดสิ่งนี้ I mean, some married couple is even not sometimes may not even be natural to say แล้ว that ถ้า in a married พูด couple. แต่งงานบางคู่ก็อาจจะรู้สึกลำบากในการที่พูดว่า Yeah. How many times you said I love you to your wife this past week? กี่ครั้งครับในอาทิตย์ที่ผ่านมาที่คุณบอกรักภรรยา But to say I love you to a brother to a brother, is not natural. แต่ในการที่บอกผู้ชายกับผู้ชายบอก Or กันและกัน sister. หรือว่า Maybe sister กับ sister is more easy to say I love you. อาจจะไม่ได้ยาก But brother is like, it's really very weird. ซิสเตอร์อาจจะง่ายหน่อยแต่ว่าบราเธอร์คงจะรู้สึกแปลก Especially in our society in Thailand. ๆโดยเฉพาะในสังคมใน When you คน say ไท to ย a brother, I love you, เมื่อเราบอกว่าบราเธอร์เรารักคุณ people misunderstand what that means. คนไม่เข้าใจครับว่าหมายถึงอะไร For us in the church, we have a pure heart to love one another. สำหรับเราในคริสตจักรนะครับเรามีจิตใจที่บริสุทธิ์ซึ่งกั I นและกัน remember when I was a very young Christian, ผมจำได้ตอนที่ผมเป็นคริสเตียนใหม่ when I just got baptized. ๆตอนที่บัพติศมาใหม่ The brother who studied the Bible, who taught me the Bible about Jesus. ๆเพื่อนคนที่ศึกษาเกี่ยวกับพระเยซูให้ผม After I got baptized, ตอนหลังจากที่ผมบัพติศ he มา wrote me a card เขาเขียนการ์ด and he ให้ said, I love you. แล้วก็บอกว่า I feel so strange. ว่ารู้สึกแปลกมาก My parents never said that to me. พ่อแม่ผมยังไม่เคยพูดเลย Never said to my brother and sister, never said that to me. พี่น้องชายหญิงก็ไม่เคยพูดกับผม This brother I just met only a few months ago, who แต่ studied brother คน about นี้ me, เพิ่งเจอกันแค่ 2-3 เดือนที่ผ่าน helped มา me find God, และช่วยผมที่จะ and รู้จัก said, พระ I เจ้า love you. บอกว่ารักผม It's so strange in my heart. รู้สึกแปลกมากในจิตใจ But at the same time, แต่ในขณะเดียวกัน I feel so good to have friendship like that. เรารู้สึกพิเศษมากเลยที่มีมิตรภาพแบบนี้ Brother loving one another. brother รักซึ่งกันและกัน Really sincere to help each other. จริงใจในการที่ It's จะช่ว so ยเหลือซึ่งกัน special และกั to น be in the church that way. เป็นสิ่งที่พิเศษมากเลยในการที่เราได้ Let's read more. เราอ่านมากขึ้นนะครับ A little bit in verse 5 to 9. ในบทเดียวกันข้อที่ 5 ถึงข้อที่ Whatever mission Saul sent him on, David was so successful that Saul gave him a high rank in the army. This pleased all the troops and Saul's officers as well. When the men were returning home after David had killed the Philistine, the women came out from all the towns of Israel to meet King Saul with singing and dancing, with joyful songs and with timbrels and lyres. As they danced, they sang, Saul has slain his thousands and David has tens of thousands. Saul was very angry. This refrain displeased him greatly. They have credited David with tens of thousands, he thought, but me, only thousands. What more can he get but the kingdom? And from that time on, Saul kept a close eye on David. ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 9 ครับและดาวิดก็ออกไปประพฤติตัวอย่างเฉลียวฉลาดไม่ว่าซาอูลจะใช้เธอไปณที่ใดดังนั้นซาอูลจึงทรงตั้งเธอให้อยู่เหนือนักรบทั้งหลายเธอก็เป็นที่ยอมรับในสายตาประชาชนและในสายตาข้าราชการทั้งปวงของซาอูลด้วยอยู่มาเมื่อดาวิดกลับมาจากการฆ่าคนฟิลิสเตียนกำลังเดินทางอยู่พวกผู้หญิงก็ออกมาจากบรรดาหัวเมืองอิสราเอลร้องเพลงและเต้นรำต้อนรับกษัตริย์ซาอูล
ด้วยรำมนาและด้วยเบิกบานสำราญใจและด้วยเครื่องดนตรีและเมื่อผู้หญิงเต้นรำรื่นเริงกันอยู่นั้นก็ขับร้องกันว่าซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆและดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆซาอูลทรงกริ้วนักคำที่ร้องกันนั้นไม่เป็นที่พอพระทัยเลยพระองค์ตรัสว่าเขาสรรเสริญดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆส่วนเราเขาว่าฆ่าเพียงพันเท่านั้นดาวิดจะได้อะไรอีกเล่านอกจากราชนาณาจักรซาอูลก็ทรงใช้สายตาจับดาวิดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป Like in any relationship, ก็เหมือนกับความสัมพันธ์ทั่วไป there's always a problem. ก็อาจจะมีปัญหา Jonathan and David's relationship faced a problem. ความสัมพันธ์ระหว่างโจนาธานกับดาวิดได้เผชิญกับปัญหา What is the problem of Jonathan and David's relationship? อะไรคือปัญหาระหว่างความสัมพันธ์นั้น It's actually not about themselves. It's out from another person. ก็จริงไม่ใช่ปัญหาระหว่างเดวิดกับโจนาธานแต่เป็นปัญหาของเขาอีกคนหนึ่ง King Saul's problem. เป็นปัญหาของกษัตริย์ซาอูล King Saul is Jonathan's father. กษัตริย์ซาอูลเป็นพระบิดาของโจนาธาน And it's David's king. David's king. อ๋อเป็นกษัตริย์ของ เป็นกษัตริย์ของเดวิดครับ So what's King Saul's problem? อะไรคือปัญหาของกษัตริย์ซาอูล He is a successful king. พระองค์ก็เป็นกษัตริย์ที่มีความ He is a king that is anointed by God. เขาถูกแต่งตั้งโดยพระเจ้า Secure, มั่นคง successful, ประสบความสำเร็จ good son, มีลูกชายที่ willing to go to battle, ยินยอมที่จะไปที่ Win สงคราม battles แล้วก็ชนะสงคราม loyal soldiers มีทหารที่จงรักภักดี like David, เหมือนกับดาวิด who win battles and battles, victories after victories after victories. ได้รับการชัยชนะกับสงครามครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า This is a successful king. นี่คือกษัตริย์ที่ประสบความสำเร็จ Should be happy, ควรจะมีความสุข confident, มีความมั่นใจ joyful, มีความชื่นบาน celebrate with the people. เฉลิมฉลองกับประชากรของเขา Was that King Saul's attitude? แต่อะไรคือท่าทีของกษัตริย์ซาอูล He wasn't like that. เขาไม่ได้เป็นแบบนั้น King Saul was not happy with the success. กษัตริย์ซาอูลไม่ได้มีความสุขกับความสำเร็จที่เกิดขึ้น Why? เพราะว่า Because people start to give credit to David more than the king. เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนกับผู้คนจะให้เครดิตกับดาวิดมากกว่ากษัตริย์ซาอูล Actually, it may not even be true. ความจริงก็อาจจะไม่ได้เป็นเช่นนั้น You know, usually people still respect the king. เราก็รู้อยู่แล้วว่าส่วนมากก็กษัตริย์ก็จะเป็นที่ยอ People ม still รับ honor the king. เขาก็จะยกย่องกษัตริย์ They just raise up David only. It's nothing to do with the king at all. ประชาชนก็แค่ยกย่องดาวิดขึ้นแค่นั้น But because David's heart แต่เป็นเพราะว่าจิตใจของดาวิด is not normal, but sometimes it's normal too. He's a human being like all of us. เขาก็อาจจะไม่ปกติแต่บางครั้งก็ปกติ He has a jealous heart. เขามีจิตใจที่อิจฉาริษยา Jealous of David. จิตฉาต่อดาวิด People who have no bad feeling toward the king at all. ไม่มีใครที่มีอคติต่อกษัตริย์เลย People just lift up David. แต่ว่าคนก็ยกย่องดาวิด But the king become jealous of David. แต่ว่ากษัตริย์นั้นไปที่จะอิจฉาดาวิด Jealousy is a sin that is very hard to identify. ความอิจฉาเป็นบาปที่ยากในการที่จะเจาะจง How many times in the church มีกี่ครั้งในคริสตจักร over the years เป็นปี that you have become Christian, ๆที่เราได้มาเป็นคริสเตียน that you confess, I have jealousy? แล้วก็ได้สารภาพว่าฉันมีความอิจฉา How many times? กี่ครั้งครับ Hardly. มัน Or how many times we challenge each other about jealousy? หรือว่ามีกี่ครั้งที่เราจะท้าทายซึ่งกันและกันเรื่องความอิจฉา Hardly. ไม่ค่อย I don't have any recollection of that ยาก much. ยากมากเลย It's a sin that is very tricky. เป็นบาปที่หลอกลวง Tricky, yeah, tricky. It's hidden เป็น in the heart. สิ่งที่ซ่อนอยู่ในจิตใจ Like King Saul. It's deep in his heart. เหมือนกับกษัตริย์ซาอูลนะครับที่ลึก It's อยู่ใน a จิตใจของ very เขา dark sin.
เป็นความบาปที่มืด It's very hard to detect. ยากในการที่จะจับต้องได้ And it's not based on reason, logic. แล้วก็ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของเหตุผล Just critical. แค่การวิพากษ์วิจารณ์ Because don't feel good about him. เพราะว่าไม่รู้สึกดีกับเขา It's nothing he did wrong. ก็ไม่มีอะไรที่เขา I ทำผิด just don't like it. แต่ว่าฉันไม่ชอบ And you know that leads to the king. You know what happened to the king? He got depressed. แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับกษัตริย์ซาอูลคือพวกเขาเขามี He ความ actually got sick มีความกดดัน physically. แล้วก็ป่วยไข้ใน He แง่ has to let David to play music to release his depression. เขาก็ให้ดาวิดมาเล่นดนตรีให้เขาเพื่อให้เขาอาจจะความเครียด And the jealousy become deceitful และความอิจฉานั้นก็กลายเป็นความหลอกลวง and manipulative. แล้วก็กลายเป็นการควบคุม He tried to lift up David. เขาพยายามที่จะยกย่องดาวิด He even gave his daughter to David to get married. และกระทั่งยก You read the สาว story. ให้แต่งงาน For your quiet time, please read Samuel 18 to 23. You can know the whole story. อยากให้แรงบันดาลใจในอ่านนะ1ซามูเอลบทที่18นะ ถึง 23. ถึง23ครับ King David gave his daughter to King Saul gave his daughter to David. กษัตริย์ซาอูลได้ยกลูกสาวให้กับดาวิด It's all a master scheme, master plan, อ๋อเป็นแผนงานที่ a manipulation, ในการที่จะควบคุม so that he can pretend to be a good guy to David, but kill him in the back. เพื่อเขาอาจจะเสแสร้งว่าเป็นคนที่ดีแล้วก็จะฆ่าเขาในตอนหลัง King Saul cannot enjoy the victory. กษัตริย์ซาอูลไม่ได้ชื่นชมในชัยชนะ He cannot enjoy the people's joy. The whole country is singing and so happy, except the king. เขาไม่สามารถที่จะชื่นบานกับชัยชนะนั้นได้ The king saw the jealousy sin needs to be I'm number one. ก็คือบาปในความอิจฉาเขาบอกว่าฉันต้องการเป็นที่หนึ่ง Even though the king is already number one, แม้กระทั่งว่ากษัตริย์ก็เป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว nobody say he's not number one. ไม่มีใครพูดว่าเขาเป็นที่หนึ่ง But because of jealousy, he wants more. แต่ว่าในเพราะความอิจฉาเขาต้องการมากขึ้น He wants to be the best. เขาต้องการเป็นที่ดี He ที่ wants สุ to ด be the only one. ต้องการเป็นคนเดียว Nobody could be better than me. ไม่มีใครที่ดีไปกว่าฉัน Nobody should know more than me. Nobody can know more than me. อ๋อไม่มีใครที่รู้มากไปกว่าฉัน Nobody can be smarter than me. ไม่มีใครที่ฉลาดกว่า Nobody can be wealthier than me. ไม่มีใครที่ร่ำรวยมาก I กว่า need to be in control 100%. ผมจะต้องควบคุมทั้งหมด That is 100% the King Saul's jealousy. นั่นคือความอิจฉาริษยาที่ก And ษัตริย์ซาอูลมี because of that jealousy, เพราะความอิจฉานั้น it jeopardized the relationship between Jonathan and David. Jeopardized it, destroyed. It's about to destroy the relationship between Jonathan and David. เพราะสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นส่วนที่ทำลายความสัมพันธ์ระหว่างโจนาธานกับดาวิด King Saul wanted to kill David. ซาอูลอยากจะฆ่าดาวิด He actually almost killed his own son because of that. เขาเกือบจะฆ่าลูกชายของเขาเองเพราะว่าเรื่องนี้ So what did Jonathan and David's friendship become? How did they resolve the friendship? แล้วพวกเขาโยนาธานกับดาวิดเขาแก้ปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์นี้ได้ Did ยัง they ไง break up because of the king? เขาหยุดความสัมพันธ์นั้นหรือเปล่า Did they fight? Why your father do this to me? หรือว่าเขาต่อสู้ว่าทำไมพ่อทำแบบนี้กับผม Or Jonathan get angry with David? Why you do this to my dad? Because of your victory, my dad is now crazy. หรือว่าโยนาธานไปบ่นต่อดาวิดว่าทำไมคุณทำให้มัน Jonathan could have blamed David เพราะว่าโยนาธานไม่สามารถที่ because จะ you're not humble enough. ตำหนิเดวิดได้ That's why my father is crazy now. Want to kill you. You're not humble enough. That's why my dad is crazy. เพราะว่าคุณไม่ถ่อมใจมากขนาดนี้พ่อของเราจะถึงโกรธไง But did they do that? เราก็ทำแบบนั้นไหมครับ No. ไม่ See what they do. มาดูว่าเขาทำอะไร What did they do? How did they respond to this? ทั้งสองคนได้ตอบสนองอย่างไรต่อ Let's look in. Let's look in 1 Samuel, chapter 20, verse 12 to 17. ดูใน1ซามูเอลบทที่20นะครับ Verse 12 to 17. ข้อ12ถึงข้อ17
Then Jonathan said to David, I swear by the Lord, the God of Israel, that I will surely sound out my father by this time the day after tomorrow. If he is favorably disposed toward you, will I not send you word and let you know? But if my father intends to harm you, may the Lord deal with Jonathan, be it so severely. If I do not let you know and send you away in peace, may the Lord be with you as he has been with my father. But show me unfailing kindness, like the Lord's kindness, as long as I live, so that I may not be killed. And do not ever cut off your kindness from my family, not even when the Lord has cut off every one of David's enemies from the face of the earth. So Jonathan made a covenant with the house of David, saying, May the Lord call David's enemies to account. And Jonathan had David reaffirm his oath out of love for him, because he loved him as he loved himself. ข้อ 12 ถึงข้อ 17 และโยนาธานกล่าวแก่ดาวิดว่าโอ้พระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลเมื่อฉันได้ยังดูเสด็จพ่อของฉันในวันพรุ่งนี้ประมาณเวลานี้หรือในเวลาที่3ดูเถิดถ้ามีอะไรดีต่อดาวิดและฉันมิใช่เป็นคนไปบอกเธอทีเดียวขอพระเยโฮวาห์ทรงลงโทษแก่โยนาธานและให้หนักยิ่งกว่าแต่ถ้าเสด็จพ่อพอพระทัยที่จะทำร้ายเธอฉันจะบอกเธอให้ทราบและส่งให้เธอหนีไปให้พ้นภัยขอพระเยโฮวาห์ทรงสดับกับเธออย่างที่พระองค์ทรงสถิตกับเสด็จพ่อของฉันถ้าฉันยังมีชีวิตอยู่ต่อไปขอเธอสำแดงความเมตตาแห่งพระเยโฮวาห์ต่อฉันเพื่อฉันจะไม่ต้องตายขออย่าตัดความกรุณาของเธอที่มีต่อวงวานของฉันเป็นนิดในเมื่อพระเยโฮวาห์ทรงกำจัดศัตรูทุกคนของดาวิดเสียจากพ้นพิภพแล้วโยนาธานจึงทำพันธสัญญากับวงวานของดาวิดว่าขอพระเยโฮวาห์ทรงแก้แค้นต่อศัตรูของดาวิดเถิดและโยนาธานก็ให้ดาวิดปฏิญาณอีกครั้งหนึ่งโดยความรักของท่านที่มีต่อเธอเพราะท่านรักเธออย่างกับรักชีวิตของตนเอง Amen. So what did they do in Jonathan and David's friendship? โยนาธานกับเดวิดได้ทำยังไงในความสัมพันธ์กับเขา They promised to love one another even more. They recommit their oath to love one another. เขาแม้กระทั่งทำให้สัญญานั้นที่เข้มแข็งมากขึ้น They will love one another. ว่าจะรักซึ่งกันและกัน They decide to be selfless in their love. เขาตัดสินใจที่จะให้ซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์ And they make their love relationship focus on God. และให้ความสัมพันธ์นั้นอยู่ในบนพื้นฐานความสัมพันธ์ของพ That's ระ my เจ้า second point. นี่คือประเด็นที่2ของผม Godly and lasting friendship needs to be committed and also focus on God. ความสัมพันธ์ในแง่ของที่ยั่งยืนนั้นจะต้องมีความมุ่งมั่นแล้วก็ And this is something that as a Christian we have advantage. We have God as our center for our friendship. ในฐานะที่เป็นคริสเตียนเราได้รับพิเศษนะครับ We have God as our center of our relationship. เพราะว่าเรามีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางในความสัมพันธ์ของ Let's เรา look at that relationship. ให้เราดูในความสัม In พันธ์ chapter 23, verse 15 to 18. Because of time, we just read Thai. ในข้อ 23 ครับบทที่ Chapter 23, verse 15 to 18. 1ซามูเอลบทที่ 23 15 ถึง 18 เฉพาะภาษาไทย Yeah, chapter 3. แล้วดาวิดกับคนของท่านซึ่งมีประมาณ600คนก็ลุกขึ้นไปเสียจากเคอีลาและเขาทั้งหลายก็ไปตามแต่ที่เขาจะไปได้เมื่อมีคนไปทูลซาอูลว่าดาวิดหนีไปจากเคอีลาแล้วซาอูลก็ทรงเลิกการติดตามและดาวิดก็อยู่ในถิ่นทุรกันดารตามที่กำบังเข้มแข็งและอยู่ในแดนเทือกเขาแห่งถิ่นทุรกันดารดาราซิฟและซาอูลก็ทรงแสวงหาท่านทุกวันแต่พระเจ้ามิได้มอบท่านไว้ในมือของซาอูลและดาวิดทรงเห็นว่าซาอูลได้ทรงออกมาแสวงหาชีวิตของเธอดาวิดอยู่ในถิ่นทุรกันดารซิฟที่ป่าไม้และโยนาธานราชบุตรของซาอูลได้ลุกขึ้นไปหาดาวิดที่ป่าไม้
และสนับสนุนมือของเธอให้เข้มแข็งขึ้นในพระเจ้า So, verse 6, emphasis in verse 16 say, and Saul's son Jonathan went to David at Horesh and helped him find strength in God. และโยนาธานราชบุตรของซาอูลได้ส่งขึ้นไปหาดาวิดที่ป่าไม้และสนับสนุนมือของเธอให้เข้มแข็งขึ้นในพระเจ้า When King David is really hunting, King Saul trying to hunt David to kill David, Jonathan go and meet David and encourage David to be strong in God. เมื่อกษัตริย์ดาวิดพยายามที่จะตามล่าดาวิดแต่ว่าโยนาธานพยายามที่จะช่วยเหลือดาวิด Sorry, I mixed. King Saul try to kill David. Jonathan tell his friend David to be strong in God. ในขณะที่กษัตริย์ซาอูลพยายามที่จะฆ่าดาวิดแต่ว่าโยนาธานช่วยเขาที่จะให้หนีจากการฆ่านั้น That's the kind of friendship that we need in the church, in our family group. นั่นคือความสัมพันธ์ที่เราต้องการในคริสตจักรและกลุ่มครอบครัว When we have difficult time, เมื่อเรามีความทุกข์ยาก we need friends to help us to go to God. เราต้องการเพื่อนที่จะช่วยเรากลับมาหาพระองค์ David is very challenging in his life. เดวิดเขามีประสบความทุกข์ยากในช่วงเวลานี้ It's life and death challenge. ก็คืออาจจะถึงแก่ความตาย He has to run away for his life every day, every second. He don't know when he's going to die, เขาต้องหนีไปเพราะว่าไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ right? But he has a friend say, trust in God. แต่เขามีเพื่อนซึ่งบอกว่าให้วางใจในพระเจ้า David has a very challenging situation because his situation is very unfair. เดวิดมีช่วงเวลาที่ยากลำบากแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่ยุติธรรมสำหรับเขา David is faithful to the king, เดวิดเขาจงรักภักดี but ต่อก the ษัต king ริย์ is trying to kill him. แต่กษัตริย์พยายามที่จะฆ่าเขา It's so unjust. มันไม่ยุติธรรมเลย Sometimes we have some unjust relationship in the church, right? บางครั้งเราก็อาจจะมีความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยยุติธรรมใน We say, forget it. I'm not going to talk to you anymore. You're not fair. บอกว่าลืมไปเถอะเราไม่คุยกับกูแล้วไม่ค่อยยุติธรรม But David is still faithful to the king. แต่เดวิดก็ยังที่จะจงรักภักดีต่อกษัตริย์ I believe one reason is because Jonathan encouraged him to trust God. ผมเชื่อว่าเหตุผลหนึ่งก็คือว่าโยนาธานวางใจพระเจ้า Jonathan encouraged David to trust God. โยนาธานให้กำลังใจดาวิดที่จะวางใจในพระเจ้า That's the kind of friendship they have. นั่นคือความสัมพันธ์ที่พวกเขามี To help each other focus on God. ที่จะช่วยซึ่งกันและกันที่จะจดจ้องไปที่พระเจ้า Good time, focus on God. เวลาดีก็จดจ้องที่พระเจ้า Bad time, focus on เว God. ลาที่ร้ายก็จดจ้องไปที่พระเจ้า Life and death time, focus on God. ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือว่าเกือบเสียชีวิตก็ Unfair, unjust time, focus on God. เป็นเวลาที่ไม่ค่อยยุติธรรมก็ให้จดจ้องที่พระเจ้า You know, sometimes we, บางครั้งเรา when someone sin against us, like King Saul, unjust sin against us, jealousy sin against us, มันอาจจะมีใครอิจฉากับเราเหมือนกับที่ซาอูลปะต่อดาวิด we, instead of responding, focus on God, sometimes we counterattack. บางครั้งเราอาจจะแทนที่จะไปวางใจพระเจ้าแต่ว่าเราโต้ตอบกับ Now counterattack, then we become the sinner too. Again, not only King Saul sin, we sin against two sinners instead of one. ถ้าเป็นแบบนั้นเราก็จะบาปด้วยเราก็ต่อต้านกัน Because it's actually King Saul sin only, not David sin. ความจริงแล้วก็คือซาอูลเป็นคนที่บาปดาวิดไม่ได้บาป So David did not counterattack King Saul. เพราะว่าเดวิดไม่ได้โต้ตอบกลับไป So that's the thing that we have to learn in our friendship, in a relationship. Even someone sin, let's not counterattack sin the same thing like they sin อันนี้เป็น against สิ่งที่ us. เราควรจะเรียนรู้นะครับเราจะไม่โต้ตอบด้วยการบาป We help each other to focus on God and stay faithful. แต่ช่วยซึ่งกันและกันที่จะจดจ้องที่พระเจ้าแล้วก็ซื่อสัตย์ And we don't have time to read, but in verse chapter 30, เราอาจจะไม่มีเวลาอ่านนะครับ verse 5 to 6, ในข้อ30วันที่30 you know, later on in David's life, ช่วงหลังๆในชีวิตของเดวิด when he was in battle, เมื่อท่านอยู่ในสงคราม his wife has been taken captive. ภรรยาเขาได้ถูกออกไป จับ ถูกจับไป His soldier want to kill David. ทหารก็อยากจะมาฆ่าดาวิด And you know what David respond there? แล้วดาวิดได้ตอบส I นอง just ยัง read ไง the last one verse in that verse 6. เดี๋ยว Said, in the last
last sentence of that verse. ให้อ่านที่3 But David found strength in the Lord his God. แต่เดวิดก็ข้อ30 Chapter 30, verse 6. แต่เดวิดมีกำลังขึ้นในพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน Yeah. You see that? เห็นไหมครับ When David is in big trouble, เมื่อดาวิดประสบกับอุปสรรค his wife is being taken captive. ภรรยาของเขาได้ถูกลักไป His army, his soldiers try to kill him. ทหารของเขาก็พยายามที่จะฆ่าเขา In fact, if you read earlier, David wept until he had no strength left. ความจริงถ้าอ่านก่อนหน้านี้ก็คือไม่มีความเข้มแข็งอยู่แล้ว But David still finds strength in God. แต่เดวิดก็พยายามที่จะหาความเข้มแข็งในพระเจ้า And in the end of the story, David becomes victorious. และในท้ายที่สุดเดวิดก็ประสบกับชัยชนะ I think that is because David had Jonathan before as his best friend who helped him focus in God. ผมคิดว่านั่นเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์ที่เขามีกับโจนาธานก่อนหน้านั้น And if you notice the story, they have commitment to each other not only one time, 2 times, 3 times, 4 times. They always recommit themselves in their friendship. ถ้าเราสังเกตดูเขาก็จะมีการที่จะให้สัญญานั้นที่จะมีต่อกันตลอดเวลา3 ครั้ง 4 ครั้ง And also calling themselves and focusing God. เช่นเดียวกันที่เรียกซึ่งกันและกัน So I hope our relationship in our family group ก็หวังว่าในความสัมพันธ์ในกลุ่มครอบครัวของเรา will imitate David and Jonathan's relationship. จะเลียนแบบในความสัมพันธ์ระหว่างโจนาธานกับดาวิด Make commitment to that relationship. ที่จะให้พันธสัญญาซึ่งกันและกัน Make a decision that I will commit to my family group ที่ตัดสิน to be like David and Jonathan. ที่ตัดสินใจว่าถ้าอยากจะมีความสัมพันธ์แบบเดวิดกับโจนาธาน You know, I'm very encouraged by A and Thor's relationship. ผมรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจกับความสัมพันธ์ระหว่างเอกับตอ When A first became Christian about 25 years ago, ตอนเอมาเป็นคริสเตียนใหม่ประมาณ 25 ปีที่แล้ว the first week when A was baptized, the first week อาทิตย์แรกหลังจากที่เอบัพติศมา as a young Christian, เป็นคริสเตียนใหม่ Thor gave a card to A, ตอก็ได้เขียนการ์ดให้ and he wrote exactly here, this verse here in the Bible. แล้วตอก็เขียนในข้อนี้เลย Like Jonathan make a covenant that he will be best friend to David. Thor commit her friendship to A at that time, 25 years ago. ตอเขาก็ได้เขียนเหมือนกับที่โจนาธานเขียนให้เดวิดเมื่อ 25 ปีที่แล้ว And today they're still best friends together in the church. วันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด And they help each other to focus in God. เพราะว่าเขาช่วยซึ่งกันและกันที่จะจดจ้องที่พระเจ้า But it's not an easy ride, okay? แต่ก็ไม่ใช่เป็นอาทิตย์เรื่องที่ง่ายนะครับ It's up and down. They argue, they cry, they don't call each other, they don't talk. ก็มีช่วงเวลาที่เขาประสบความสัมพันธ์ที่แย่ They're angry with each other. โกรธกัน Okay, they cry. I don't know you shout each other or not, but it's not smooth relationship. ไม่รู้ตะโกนใส่กันเปล่าแต่ว่าไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ราบรื่น But they always commit back together to love one another. แต่เขาก็กลับมาที่จะคอมมิต They always come back together to focus on God แล้วเขาก็กลับมาที่จะจดจ้องที่พ and ระเจ้า help ด้วย each กัน other to be faithful to God. แล้วก็ช่วยซึ่งกันและกันที่จะซื่อสัตย์ And ต่อ this พระ kind เจ้า of relationship is godly relationship and it's lasting. และความสัมพันธ์แบบนี้แหละครับที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ยืนยาว And I pray that we will have this kind of relationship as well in our family group. ก็หวังว่าเราจะมีความสัมพันธ์แบบนี้ในกลุ่มสมพันธ์ข But อง it เรา requires a decision that each member has to make. แต่ต้องการทุกๆคนที่จะร่วมตัด It's สิน not ใจ going to be natural. เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นธรรมชาติ It's not going to be like, oh, the Spirit will move me and I'm going to be moved by the Spirit and move and things will happen naturally. No, it will ไม่ not ใช่ว่า happen. พระวิญญาณจะทรงนำเราอย่างดีเลิศ Yes, the Spirit will move in you, but you have to make a decision to let the Spirit move you by making a commitment to love one another. ใช่จิตวิญญาณจะนำเราแต่เราต้องยินยอมแล้วก็ตัดสินใจ And once you make that decision, allow the Spirit to use you to love one another, then you will have a healthy relationship in your family group.
และถ้าเรายินยอมที่จะให้พระวิญญาณนำเราเราก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดี And then we have a healthy family group. เราก็จะมีกลุ่มสนทนาที่ And ดี then we have healthy family group. We'll have healthy church. หลังจากเรามีกลุ่มที่ดีแล้วเราก็จะมีคริสตจักรที่ And our church will grow. และคริสตจักรเราก็จะเติบโต Can I give you an exercise after this is finished already, my lesson? Is that after finished service, you go and commit to your family group, to one another, the same way David and Jonathan commit to one another. ขอให้เป็นภาคปฏิบัติได้ไหมครับหลังจากเสร็จนมัสการที่เราจะกลับไปหาที่กลุ่มของเราแล้วก็ที่จะอุทิศตัวให้ซึ่งกันและกัน Amen. Thank you. Amen